ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batopo wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batogo so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakwigwa asenchera enkerano aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi koba togokora eke korugeito tonyare koba togekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Eje Nensoko TV oboroso bumugusi Mwancho muligereri karibu na inde kerenga kieria na inde ngukwarigania eritoswe asogusanga waito asobotuko bwabono kerokeria omogereito oikirime ye studio oyore omonyakero gwekiama kya UPA ase county eyega ya Nairobi omogeni ondo kabere oganiri gwika dranyarika na unyoli rwake kulenda solio ikire na ratogochaka nere karibu sana Ronald. Asante Nyoro. Sana bia mono sana bia mono muralia soko ngalibaga nchilitanga nitati kwira libageli mbakwanie abagusi mwensi korwase county ya Nairobi ni chi county chionsi cha Kenya ase bali motoroche na bali motoigwete ngabo idire buya nekene nchenkoro ko mheshimiwa Ronald Yera Nyoro igondo mugusi korubu machoge chache na inde igondo momenyo Westlands constituency no mwana siasa ande na inde igondo monyakerogo wekieme ke UPA Nairobi County no murwaneri wekero kyo bunge wa Westlands 2027 biyamo tiatu chaka sobwango mono no boraibwago ase kiama kia UPA abwasa are asore umonyakero gase kiama kia ase county yega ya Nairobi asobwango mono ndikwanyora tekero gekeiga gosendi gwasweta sobokorari uno monyakero bwe kero kia kiama kia UPA uno monyakero go se kiama kyo biyamo no muralia omotinyo kabero mwaka oyo asobo chori twakorete twali kurigia abarayi be county igo nachorete mune munyakerugo we chama ya UPA ase county ya Nairobi abu ase tobwate secretary general okorokwa Ivan Somoyo na ende tobwate oyo tenete women league okoroku Veronica Kamanda amona abarayi banda abange be county kolende titotigereti abo mtu arosi interim structures chi structures chi chama mpaka a ward level twaikira ward level in fact again tutakete gukora otutakete kotema sana echame ya UPA etwara barayi kurwase county ga sende mpaka se polling station alia somo na inja kuchigwake kura tuise gukora igo duri nako tokunyara konyoranga ichameye twanyegareiri ya soira sabantu muna tuganiti kuikerega na tugukwana
ntobwate abateneri bechi constituency abutokoroka chi sub county na indi ntobwate say chi ward level ntobwate abateneri egento byo katotigarete no kubeka abateneri ase chi polling station ikitogo chikokora bwango so ekini akemo kyabo ebintu twakolira korutua soeto obisi umutinyo kabero mwako ekerongere na baka soro gongo rwagusi ritukoriankyo ekiama kia ODM nigo kerache gucengere emyaka 20 kurugia chagetwe gwikira rero iga ekiama kia UPA mwaka kigia chagete na gwikira boni gane emyaka erenga gia korire ekiama kia UPA gwikira boni gyo kibwate emyaka 4 litangani ekiama eke ego kia rekoro kwanga part of economic development ekere omweshimiwa Matiang'i akigore chame ekiameke kurwa saba bantu bali bakibwate litangani ekagera akegachinchigwirieta kegacha United Progressive Alliance yani UPA goikera iga echameye obochori bwaeta echama ya UPA njabwate abarwaniriri bebiro wao ntobwate abagavana ntwabwate abajumbe ntwabwate n'aba MCA ntobwate umugavana ntobwate umujumbe na ndi ntobwate aba MCA abange sana within Kenya more especially chingongo cha Gusii igogo ikira iga ntobwate myaka 5 mune chama ya UPA ntobwate 5 years kurutocha in existence yebo. Okay, tugotigana nayo kera tugukwanira iguru yobo kwarari bwe kiama ntubwate a party leader alafu ntubwate bari barabakonyi bande mokonya nabrabwo lakini tutaraswa ase ensemeyo nigego tebekana na ase ensemo ye byama nigo mugocha mwacha kakorokana na nigo muri active engakieri turuchie obochori obonene nafte emyaka 5 yaerire na ria usekero tigatu mwaka oya mugose emyaka 2 na limucha akorrekana na nigo more active lakini gatia igeke robo chori buna bokwera ngo ikamore byame biga byabana nigo byakuba mbiri gwekana gose muri kororekana merobirinde usinere genderete na kyurera niri ngane yo active umureria tingwanjirana naye emyase emya ebyama igego tagemea ekobwati n'oburai ningore party leader ye chame iyo n'abarai bande bali balense yaye lero Kenya tengeri yakale all political party byama byonzi bya kisiasa ngo babire funded biri parliamentary parties yani byama biri bibwata wakilishi bunge amona na county assemblies ebyame bingo babire funded kolengana n'ekikura kiri bakoreteki bakiretu so igekageire nga echama negwenerete goikaransanse ebeke meruberi emerunge ngaki echama ekiama kekugarea na kibakorikirudi more members kekore meruberi kogenderera batwale different areas ensemo y'abangina ensemo y'abasaye you see kekore meruberio mpaka naendo bochori bonde bokoriki bochori bonde kiri bugocha guika teri buyange chama genda underground echikoga nyanga bono lichikura chia bere irange elinde bamanya goso abono gwesoki ontakete kotebaiga echama ya UPA echama ya itonengeni igona gotebinge emyaka twakorire bono ni emyaka 4 igochikobe 5 inere emyaka twakorire lakini goikira iga igona gotebinga account mune ya Nairobi ntobwata burai na gotebire niche chairman ye account na ende gotani chairman ntobwata abarai bande na gotebire nga tuwabekire structures mpaka tuwaikire county level sub county level eyire chi constituency so ogenda nye Westlands ntobwate HR Westlands na ende na mungu wakuona baka marieta ntobwate HR Westlands muna bona Westlands ntobwate Veronica possible oine HR Westlands ntobwate umurayo youth ntobwate chairman ye constituency ntobwate n'abarai bande ba BWD ntobwate abarai mbali abarai aba bagokonya asokwenese chama aliye sama mashinani on the constituency level na ndinako tebitwachire paka on the ward level tuwatwali the same leaders offices abarai abu naende barororo na inde nako tebiri
ekerenga kiane muna ncho muraibu county ye na ende ekerenga gie chama nkeninga toikero mwananchi uri rense gari nchira kito kwikero mwananchi enchira yo kato kwikero mwananchi no koiro burai pakange na sale otutagete kumanya for example onye Westlands constituency for example totebe Kabete Polytechnic ekinege tuwe ke monato ile kyo waka chikure polling center yemu ya Kabete Polytechnic within Mountain View ward tutagete kumanya nga abantu mbalenga berigeta bakicikura bawaka cikuroro toko ruororo togo jonye nkangemi ward tomanyengana ki alia old Kyumbuini kose new Kyumbuini abantu bagwaka barike abantu balenga berigeta bawaka cikuroro togo jonye Backland Silage togo ndonye Bora School toko genda Bora School tomanyengana ki Bora School abantu mbalenga berigeta bagwaka cikuroro onye Nkitasuru ward togenda onye Roresho primary torolengana ki abantu mbalenga bagendere bayilige tororo muna bakicikura libolyo lyo igandiriga omuntu nanyare koba ase ebyama bibere ase kapeyamo muntu takane irikoba ebyama bibere otara register chama yendege ntege tangani okora resign kurukeliore kere ko resign liyo manyango cho ine chama yende Kwanya na gwika bwetigie ose orisign kuru ase ekiame kemo umanyago join yekekende yes ine wa ngwacha ka sogote bana ekiama kia UPA niko kia goretu ngo Daktari Fred Matiang'i na the same time enga kieyo niga arenga ase serikali ya Jubilee na kia areko nyari kana aba serikali ya Jubilee na indagore kiama kia UPA na indo moyiga norore mambi oyo agane ko base kiama gya Jubilee bono nga yako baro UPA go se Jubilee mbuya mono sano murai kwa boli ligiya na ende liboli likuwa boli liangokiri sana elinde ntebi abantu baminto bamanyekene na ende bamanye buronga senyenjo kati abantu bakolekanire sana basinyirunga ngaitule UPA tole go se Jubilee tole robono ntegete ko batebye kena kuchakira 2017 Matiang'i iga arengo mawaziri ase serikali ya rekora uno mheshimiwa Uhuru Kenyatta mune president na ende gaikira paka akaego ekirogo kibwate chinguru chinyinge omwaziri obwate chinguru chinyinge ase miake yonsi omheshimiwa Matiang'i arenge ase serikali ya Jubilee iga ko implement policies yani emiroberi ya magenderero ari gukora ne ya Jubilee na kende gyonsi ari gukora ne ya Jubilee so montonde bwensi nabakonyara kwebori nga kiora implement policies nga kiora akore emiroberi ye chame ya Jubilee onye toli member ya Jubilee Matiang'i enga kieli acholetu muno mwaziri na liya bete member ya Jubilee Matiang'i amatuka yonsi paka nonyene kerako gore chama ya UPA igare member ya Jubilee asengenjo igare ngase serikali ya Jubilee na ende muno mwaziri ntake tumanyege ntekemo ekero omo president yabono Dr. William Ruto bari gikobachana na Uhuru Kenyatta William Ruto o maarufu bwa embwarore kanago chigoro na ende siasa so goike bintu gite biare gokorekana kadhaa ase bintu biri biakorekanete chichama nchiro chiabete form de bwango at that time eyemo yabo yagoritu ne UPA ne byama binde mbirororo ebyamebi igo biare go serve purpose yoko irani umaarufu eria yo mheshimiwa Ruto onse ile that abagusi baso echameye ya UPA Olie kerago chane ya UDA anyoro already abagusi bakorera kibebe kiramo basoire se chame na ende barosire coalition basoire ase coalition na Jubilee igo balense ya Uhuru Kenyatta na Dr. Fred Okengo Matiang'i otaragendera nkona chigente kitasi yes so that intwe bagabo watebere ne byamebye mbere byarosetiwe elinde guchikona cha chinguru bono chomura yobono Daktari William Samuel Ruto ekerago cyo ne kiama kiae because we kala goso wachi ward kuboli ebirogo byaba munga gocha tachikonyora chinguru linde n'abantu abange barasensemo yae ine
ekirenga kerie kiama kia UPA kia rosere tuwe na kona chinguru kia emo na sorongo rwa busi ekirenga ekyo nge ekiranete ekirenga ekyo nabonda atebe kwa kiwango fulani nge ikiranete ase njo iso koligererie gusi ichi county otobwate ibere county yemo ya Nyamira ntobwate governor eyere ya Musinyaribo oyore party leader yaito ntobwate several MCAs both from Kisii and Nyamira counties so nabonko nyara kokote ki ekerenga keri to another extent no nyerende ya nyare kanete ngangie ikanete 100% ekerenga keri ngie ikiranete abantu baminto bakamochigo chamo ase percentage yenene bagaso ase chama ya UPA na inde neke ene no nye mpaka lero iga chama ntobwati bya mabinde bya Gusii lakini chama igwato kamono chama igwato kamono na chama yo Gusii ne chama ya UPA no isa kogenda Gusii nabako nyorange chama ya UPA ne rere chama ebwate liyo samono igo kwa kiwango fulani omweshimiwa Matiang'i na fauleti kubeka abagusii amo kutumia chama ya UPA na kupunguza chinguru chiri kia UDA chiale gukoretwe ngakieria nabono nyengo ikabono muna togo kwana iga abantu baminto gende gali gusibono abantu abange bono iga egento bagotera UPA abagento bamanyete UPA ne chama ya Matiang'i so UPA no bukombe bwa Matiang'i muntu ndi bwinzo kugenda mugondo goikatware obukombe bwaye so UPA no bukombe bwa Matiang'i ne chama ya Matiang'i yagorete erinde akanya nyalibo aberoro mune party leader anyerae because erenga kielyo maete na arenga serikali woni ganga ya ngai Daktari Fred Matiang'i ngai yako baru UPA ose Jubilee wona twira na ali asena kona chira wono bya muno murai naende kwa mbodi liligia sana omweshimiwa Dr. Okengo Matiang'i muna natie kakokote ibiri tangani lilienga kieli arenga serikali na soete koba member ya Jubilee lakini bado akagole chama ya UPA iyata arenge ata arenge member by then but ne chama yaye bono iga muna togo kwana iga omweshimiwa Fred Okengo Matiang'i igare member ya Jubilee lakini party ya UPA nere yaye ntake togo kunyulia ekero toko gendo bocholi bwa 2022 ongo kuwana because ne candidate na renge chama ya UPA litanganigo ya roseti coalition ne chama ya Jubilee ekere ya rosi coalition ne chama ya Jubilee tokamanya gorosi coalition tokasoa se coalition ne vyema binde viazimio tolege ntekemo so kwa jia nyingine Jubilee na UPA kuwatekana na kuwatekana na kwaye igokorogoke sana ogokorogoke sana okorogoke njeraki Matiang'i ne member ya Jubilee at the same time ne romo nyene UPA ndake tokoteba iga Matiang'i na mayeteke Gusii nekene na ende no mugaka na manyete nga mumura tanya kunyomera saiga ya bande lakini lende esa igene yangu chisa ige chonse ne chiaye bono Matiang'i araja goteba UPA no atagete kobera UPA kwame na bali no barari Jubilee bakwame ngakie gocha koba omogusii ochikure icho kanji chisane egento Matiang'i agotema gokoraga igata gete koreta ebyame byamo igata getarete ebyame byamo Gusii ntobwate ebyama ntobwate PDP kyo mweshimiwa Mingo Magara ntobwate Kenya Social Congress ni ebyama binde ebyame byonse na ntobwate UPA ebyame byonse igata gete kobireta amo erinde birosie coalition na Jubilee ekere byarosire coalition na Jubilee bamanye kogenda ahead bosio barosie coalition na United Opposition United Opposition ni babo DCP babo Kalonzo Musyoka because United Opposition omonto bochikobe candidate noyo mubweka
nkoboriga Yes. use tiatobora niga Yes. asomo gorobo bono Yes. watebire na ni gare member ya Jubilee Yes. lakini kiama kia UPA nero kigorete igemineti na nero monyene Yes. na seki atagotenera ni kiama kia UPA ikukire kiae korwa wekero baikira solution bamanya go chama baro solution asomu wekano Kalonzo Musyoka na bwate kiama kia Wiper nkwanya korra Kalonzo gotenena atebe na bono ye Wiper ne kiane lakini tigangende nchikobori wetera se ticket ye kiama kia ODM. Okay, Rigathi Gachagua oyo rengo mokonyi bo muraiwense bono iga nkwaruche orosiri kiama gia DCP ta kunyara komuka ko DCP ache ase kiama totebe kiama osene kia UDA of course UDA ta kunyara kwa ndo lakini anyara kunanye ku DCP agenda se kiama kinganga atigotene na kuruororo na seki Daktari Fred Okengo Matiang'i konye kiama kia UPA kire kiaye buna baraya babande atagotene na ne kiama kire kiaye ekira ikire mensa bimanya korosie collusion Bia bono muraria. Omweshimiwa Matiang'i no muntu bwate wisdom enene. Ebia mebi gwatura biabo Wiper gwatoire DCP. These are tribal regional parties. Ibine bia mabiri biko associated ne tribe gete. Muna bono echame yogo kwana ya Wiper ige associated na jamii ito ya bakamba muino gaiga. Lakini nkebwa se chi county jine nkebwa national appeal abara yabo togotema kuruchi county chindo baligereri origereri abara Wiper bwate origereri na umaarufu ya Jubilee bwate countrywide na bo gwanja nga Jubilee is a national party kubwa Wiper. So Wiper ige concentrated ya Bukamba ali no concentrated mono. Of course no nyema ate usiyito bwate women rep yito Kisii County Madam Donya igarwete Wiper. But inyore na no nyene kirogo kienjera giajete ogiajeta singe yogo sirwo kwa ODM. So Wiper igebwata baraia bange Bukamba. Kwarore. Muna UPA ebwata baraia bange Gusii. Lakini isokoligereria Jubilee ne chama ya gambire nsei. President ya sokire president igebwate national outlook so ege tomweshimiwa Matiang'i atagite igatagite koreta abantu aba Jubilee abasukiyange ekera sukiriyange areta aba UPA abasukiyange areta aba bibya mebinde bya Gusii byabo mingo magara PDP abasukiyange barosie coalition ekere barosire coalition. This coalition nere go chikorosie coalition with other parties chabo DCP na Wiper igen tokende echama muna bono DCP echama ya DCP muna toko kwana iga igeko associated na Mount Kenya obuna buburuire tutagite korwali ndutagite echama ko associated ne region gete. That is why tokorwana nga mambi ende UPA erolekane kere national party yani etuare abaraikirase tutwara abajumbe korukos tutwara abajumbe ko Northeastern tutwara abajumbe korukerase. So simply again to mweshimiwa Matiang'i akotema gokora no gotema koreta abantaba echicha mechi yamo ororege ntakolete gentagitagania kolete igacheta kaumera mbaro bashimiwa barenga babunge ba Jubilee lakini babwate issues with the current leadership. So agakora mukutano nabo akabatebiyaya bono ntagete amaisa ito abaso mupira na inde birengereri byeito birengereri stoko genda ntutagete ko twara rankolings ntagete to chamo echame ya Jubilee ebeyemo igatagete echame ya Jubilee ebeyemo anyekongi UPA munere moina abiretamo alete na Kenya Social Congress na PDP ebya mebi chamo birosie coalition na ino muralia rero ntagete ko kotebiga kwana ntagete ko kotebyo yuga Matiang'i gago chikobori chikura ne coalition party tali individual party igaso bwenge nabwatie kiama rero Matiang'i tali go chikobori kura ne chama ya Jubilee igago chikobori chikura ne coalition party yani ebya mebingo cha biramo ekire bya kiramo barosie coalition muna Azimio
ekere barosire coalition yonero mheshimiwa Matiang'i ngo chikuboni no chikura ningani bare nkwerani ali yes nkige kogera atagokorera yonsi kare ase kiama kia UPA ene ribori bado riraburinana na bagokorera yonsi ne chama ya UPA lakini umurari ningani omanyiga chama ya UPA egero konye kompea ne chama ya Jubilee chama ya Jubilee igo ya chagete karake na inde yarasokire bakumurayi wese na inde chama ya Jubilee igera associated n'abantu barabanga somubaro era associated na Mount Kenya nakyo konyora abantu aba Mount Kenya uikorigie njira okubasukiyange now that narenge a member ya nini ya Jubilee na inde tararuororo na bako batebono ligeririga iga ntene member nde ya Jubilee na netinda ruororo echamene yane mumanyete UPA liege twakorete ne chama pia twagorete ne yane tutaketorete byamo to consolidate masses abantu ababonse tobaletamo eri nali toranyare korusi omongwano yorobo olekerogo asenge njo omongwano yolekerogo na totebe ngabono ochire Jubilee UPA ruo YPA ruororo DCP ruororo teko baraisi omheshimiwa Matiang'i korusi rutekerogo ruto goikarusi gwekerogo goika abantu bachamo all these parties chichamo cha opposition bamanye konyara korusi rutekerogo DCP etoke YPA etoke Jubilee etoke UPA etoke BDP ne byama biri binde byonse pi bibege ntekemo bachore presidential candidate yoyomo oyine ro anyale korusi rutekerogo bona baraibe byama nkigeko gerakero korigereria ekiama kende nigoko bomwango korage gechara bona bono ekiama gya DCP ayo manyene gwatebire na nigo gekobarwa gusokororekana kwaye nigo kore na ne kiama kia Mount Kenya na kero mwaka rose kiama kia UPA na inwe mwaka bigite buna ne kiama kia Gusii ntabo utikia rororo goteba UPA ne kiama kia Gusii na DCP ne kiama kia Mount Kenya because ebyame ebyonse kero koligereria ideologies nyonye ne nchira ayo manyene kwabeka obogesa kubado mbolegago omoralia ntageto omanyiga obona bubo rweire tokotema koruari obo rweire obo bwari regional party na buto gotema koruari igo totagete totware chama ebwate national outlook na kinagote binga ekere twaso etoburai ase county ya Nairobi igo twachagete kubeka abarai mpaka mashinani na enda abarai abatokubeka tali abagusibuka otochanganyishe totobekete abarai mbali ende chama etware national outlook oise koligere libono iga korwa omheshimiwa Matiang'i moisonde aumeranete n'abarai ba Jubilee abantu mbaro bataragokigwa nenambe nene y'abantu bali bataragokigwa n'abantu ba DCP abantu ba DCP baragokigwa asenge njogo batagite kusiekera Mount Kenya eria erinde rorekane ng'echama Mount Kenya ne chama ya DCP erinde echame ya DCP echikonyora abarai abange abarai bonse bagochochorkurwo baso DCP erinde bachikotware kingpin yero mheshimiwa Rigathi Gachagua any that Rigathi Gachagua kerago chemesa onyora chinguru chiko bagain kende nkeyo astayura aete osoega abo Mount Kenya onyotora etere Rigathi Gachagua bone kero mheshimiwa Matiang'i achite kuumirana n'aba abarai bali ba Jubilee abantu ba DCP igo batwale to bwoba nga uyo naenda achirgo soa Jubilee yeye naende twale chinguru era basiko chigotowura naende abarai bake korwa iga Mount Kenya nubo bire na bwo tokurwali totwale chama ebwate national outlook ndo twale totebengana ki UPA tobwate gere Gusii PDP tobwate ere Gusii arafu no montondo nyo musigizi atebe chama ya UDA ere musigizi igo ntoko konye nseye kuwagaje nseye wikatotwale party ebwate national outlook party yema ebwate national outlook gokorera se NSMU yes buna ekiama kia UPA mwanya kobeke kina se kigambiro mugo claim Matiang'i are a member ya UPA nkia kora Jubilee mwanya kobeke kina ntagete ngotebyo omoraria naende nyirorere no omorigereria igubuya
ituko tiriyo Matiang'i anyakoba a member ya UPA. Okay. Ituko tiriyo omweshimiwa Matiang'i anyakoba a member ya UPA. Matiang'i igagorete UPA, but he was still in the government. Alengo muwaziri. Epati ne yaye. But alengo muwaziri aralia. Alengo muwaziri ya serikali ya Jubilee na endale member ya Jubilee. So ituko ndiyo omonda koja kwenda kotini asoro mweshimiwa Matiang'i ngagale member ya UPA. Because he has never been a member there. Igo mwanya kwa lekyo. Ya ntuntula wagenda kotini. Onyo chire kotini Bwangoiga onyo chire kotini gosoera Matiang'i yange akiale member ya UPA na nale member ya Jubilee. Then I think nechinga kiarasali because na aligelio mheshimiwa Matiang'i ase kwirendeta akomanyora kali member ya UPA. Ya yatakomanyora. Chinga kichinde nkoigwore na UPA Jubilee. Enyari kanu mwaka gwechile fu ibere 2025 na ibere kiamu ya Jubilee na inde kia iriro Burayi. Konyege konyarikana. Ine moche munyare gosoa useko kora kende gionsi ko claim na omanyete Burayi ono yete kiame kene kia bone to kora igana munyare konyora kende because ngoro rori unabona iga totebe kiama kia UDA. Boni gomete ke oniti kirigendo. Muntu mwa utakuriskate bena Ruto ni galenge guchimoina gaiga onete orache anyare ga kwa likionse ine ikiama kya UPA inumo kenyare ntakete nkomanyiga Omurayi umuralia chama ya UPA igego chikokore coalition ne chama ya Jubilee na ende nango tebingano yene ketu aliko genda Azimio ekere tu alenga Azimio ase Jubilee abegete omonto UPA njabegete omonto ororo. Okay. So we had an arrangement yokuigwana na Jubilee. Yeah. Already do embono mna twasoeta Azimio twasoeta tokoreki toigwana ine because ye chame the two parties njibwa to a relationship. Obwa matemboro. So weke twasoeta toigwana ine. So no nyemena tokoenda chikureji. Otokogenda chikura to approach toigwana ine. Ase magana presidential ero igotoramo ebintu binde turagambe nebibiyanse muna bono chi by election njiro nto bwate by elections chiko korekana yebano Nairobi ganto bwate by election kalio bank na Gusii nto bwate Nyansiongo Nyamaiya yari by elections njiro egento bono igakegenderete nkeringana ki chinkwano nchigenderete nga ase UPA ego chikotenelio monto Jubilee toka ketenetio monto ororo eiso kotoka nga Jubilee atenelio monto ororo UPA atenelio monto ororo lilo bono igogo chikoa UDA eyere chama yo mheshimiwa Ruto libaga kuira chikura because tokobagana iga kero twabaganire onyoro irire chikura na ende kina kitogoraki na kito togote magusuya so ondekete kokote biga aseta iyo togo chikorera mika iga the father is one who is Matiang'i yebano Matiang'i ne rogera echame ya UPA yacha in the picture omanyeta asaba nombi yakotebana ngakie yumo koraramika lakini akarori tukeriria ikire ogoche kwanya ore bintu bya chakere gochenji na ndo yatokanana bali batare korera bono na buba korera mono gwetani onde bwensi omuralia siasa na abasweli bagotebaiga kila mwamba ngozi ufutia kwake na abasweli bagotebanga kiro umuntu gakora akogusa kujiasa asenararo togo chikotebanga naki bamintu ne zone yaito kyatobeka abantu ga zone ye ne yaino muna bone kiro kuigwana gwachire oroche ntogende tochikotenani omuntu nyeri town nakong na barabuo oroche mbagende bachikotenani omuntu totebe bo machoge chache nakong so wekenyare kanengo kuigwana ketenko tokotengana ki inubono wekaga na ntitobekega such arrangement goiketoke na endo murali nagotebiga for William Ruto kurubo bugambi rasime byamebi bi opposition bichamo birose coalition bachoro montoyomo ili bamaikurusu kutobugambi bure kiama kya UPA abasae amara bangina
no nyembali ya bamenyete no barema chinga kichinge bagotebane ebyama nigo bigocha byabaeba pakobo choli bwaera mbali kwenyurwa ina yase kiama kia UPA abaraba sa nabangina na mono bali bamenyete no barema ina fasi yabo nererie yase kiama kia UPA mbia muno moralia muna nagote binganto bwata barai igo tuakore tobo choi kigima ntobwate umurai bwabasae asenek omweshimiwa Mildred Okero omweshimiwa Mildred Okero nero teneta basae asenek nero ko represent esauti ya basae na se account muneye ntobwate omweshimiwa Kerongo ase county ya Nairobi nero tenete abasae abangina se county ya Nairobi inagote bintu bwate Veronica Kamanda nero teneta abangina PWD genda nonye Kisii County Kisii County nto bwate mweshimiwa Ororo uko represent PWD na ile ntu anyakubiba chiforum chonsi neba Center for Multi-Party Democracy twarangeri gwe meeting batakite byombebi abarayi baitonko batoma tomatoro bagenda basomigo baumerana n'abasaye nabarobi kwali bacha babasomi so ngobe kisore tuwa shuanga twarigererie ebyombe byonse interest yakere kembe nereketa ati ime chama ya UPA mbacha baye ticket wikabaye gwe ticket wikabaye ticket ya direct gose noko batometebe bachikorwanira ticket yeyo wetera setebe Kenya is a democracy. Kenya is a democracy. Kenya is a democracy. Eyene nse ya democracy. Nse ya democracy yego tebanga abantu bonsi igo bakogenda garia edebe barwanira chikuro lakini kintu kikonya kobaneke asaba sae ekere chibaza chiri cha domination igo chiko keigwa ekere chia iru chia keigwa na BWD igo bairu added advantage so that chibaza yatoka chibaza chiri bagwakana igo chiri chinke egento kende ego ikasama bagari ya nomination abantu bakonya koba nomination BWD abasae na women byabano mwanchumo ligerelia asoko bwati nkwana yobotuko bwabora mabore na mangati garite gabwo tokwa ndo mutimo komo kena badaye to kwerana liboli litangalira chikoba igabwo na se ensemeria devolution na go se serikali chegenka na chikwerera se obwagale mono igoro yekiama kia UPA go semba genete obokora libwe serikali chegenka bo igoro liboli ra chikwerene ligabwo ndirina ki na se kya konganyira kurwa se kerugo kyobo MCA na bona ligakubori kerugo kyobo jumbe ase ebunge ya Westlands ndiga tia mabori alio alia gabu na yanda mange boigo gendera kubatuke ujumbe yago gwetera se namba ye noti isano na ibere isano na isano na isato isano ne mumara gatano no mwerio beka isato gwetera se mutando gwekerero Facebook na boigo YouTube bwatuke ujumbe yago gabu goseli boli lyago goso commentera umugoroba obono na boigo to kwerana ninchiko soma ujumbe yago gose korengana na alia kwarorire na boigo asogendera tukubwati umurobiri oyega kurwa sobotuko bwa bono tosukale tuinane na mange badaye Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof
kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Nuganetie byuma bitingu bitari kuboneka na kokota bwango. Ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao. E company ya Davis and Shatliff. Nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda. Asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kya iguru. Aseriguriria. Nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura amache boigo ngukunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kanege chigali asamange bakirisimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Tigambate viasitori Painapi, kuratiga asa maleta nkoro kumilka sibira Daiga setore iga koro kwa Ensoko TV Oboroso Bumugusi Ikaransa Toya motwensi Towaterane Una nyore tomanchu no moga cominto Nigo ya ringi sasa vaya moga sari taoni Nigo ya ringi sasa vaya moga sari taoni Aye tata suka Aye baba suka Aye gase iton suka Ouru Superstores Eyene duka mabongia Eduka wetani eduka Ekoni bintoru wanchaga guchakira Ebyobwaga chibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chiamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkoni fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Asomo Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru
aseri igũri ũraikĩrie nigo tũgũtũke nsemo ya tente ũmũicho nyamĩra asamange twakĩrisi nĩgwĩtire namba 0714213424 Asa Marieta Nkoro kwa Alice Bosibori iga no viki hardware egotukaga igatente uko bari gani mwensi asa magori arinzi Mwanchumo rigereria Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Biamano mwancho murigeria soko gendera gotengera Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Karibu sana ase ensemo yende ya kabirekekeria togendera tagusanga amonere Ronald Nyoro oyore umunyakero bweki amakia UPS county eyeiga ya Nairobi. Karibu sana ase ensemo eyeiga ya kabireke ngakiria senari twatigara igoro ya nominations ase byama nigia gotebekana na ebyame biga chinga kichinde ndire mogocha mwatwara ubwanchireri guchia saba ntugete ine ekene gose obolimo nase kiama kia UPA meroberi kimwa bekire kwa nekina yo tari guchigo korekana byama no muralia eline libuli ligia sana nomination ne problem wenene sana ase byame binge more especially ga Kenya ebyama no nyene byoroche bigotebekana ngane binene tetati kunya gwatura Marieta nomination ne shida nyuma no nyeni ncho monyene ntaracha kobe member ya UPA na bokonyoranga na abete member ye chama gete korumaega yeba na inde nimbwate experience ngaki na umeranete ne mechande ya nomination igo konyoranga omonto gakorwa sakoru ocha ne chibesa ogenda orora party leader omwachi besa party leader yake simyobis as secretariat yati election board ka omonto ye nomination omonto ye direct nomination omonto uri orenge maega utabwate besa uri nuri bagerio lakini kero ko gende se ground okonyora omonto oyo ne rubwate chinguru se ground ekere ba iru chibesa ba omonto uri direct ticket omonto uri ko gende ground abana nchirero bangainire bamukana yagera echama te kogenderera yagera chinguru chie chama chiabutuka ebine bintu biro toroche no nyembono chi nomination chinde njiri chiakoretwo maega matukabera tata yerire maega abantu bakoye guchibesa bateba nganya lebe bamanya kogenda tuwe formality bali kalika masakarari ngabona kora nomination lakini omonta ayetwe certificate kale now UPA ento bwate elections board a body nete obochori wa nomination again to keragere oegwe ticket yokurwanire kirogo ase chama ya UPA in Nairobi County loko bwate kana munana kiu umarufu ya RSA ground lakini gocha ne chibesa nangocha koora wara ichibesa babe ko muguko elinde bakoe certificate ekerore a weak candidate eyite gokonye chama so egasi ya ye body ya election e body ya teneto bochori no kuhakikishanga bonto ndebwezi ochiro wakanire nomination fee obochori bokore kana se ward yeyo obochori bokore kana se constituency yeyo bwabeire free and fair because twaroriro muchando oyo uitire byame bingi chama te kogenderera ngonye nomination ekogurwa nomination koikeko ruboronge omonta acho oru liko rwe ground obwate chinguru ekero omonto yairwe ticket igokonyora ngako nyara kobwa chikura rais abananchi bako mwakira okay asensemo yende ntubwate chisegi chebyama okonyora na inwe asaba nyene inumwe kabanyene nigo mukurwanira obrai kwanyorana na rogocha utagetoboriki oyo ndategetobo nyakerogo oyo ndategetose nobogachi yatokana na chisegi nchirororo ase ekiama tinda abanya se kiama kia UPA nararia yagenderete kurwara kurere chisege chingocha chiri cyane kiwa at the same time chisege chine kichigocha singi nchokonyorana ubwasi yokumbororo mboyo nonyina sense meria yechibesa nabo igo accountability yani chirekodi chikorokina eke akoretu kana iga nabo igo chirekodi chinchiroro chiragendere koberororo onde na chanera na bakorifa so
kwanderange binte bitatu chisegi chekiama accountability nabo iga asensemo ya gatatu transparency ase kiama kya UPA omoraria egento kere kiengencho mono ase chamende yonsi gosaso muungano nde bwenza se kiombe kendi yonsi kia bantu negento keriye korokunga okoigwana kwabo yani a concession e concession ye chama eise kubwati guburunge emechando muneyo konyora barayi bakumana bakorwanirire kirogo chipremu game kwa misappropriate funds siji gwakorira nini yentengeko bo because chamende yonsi nebwata machiko wikanebwata lichiko ligotebanga eise kutoka gwakorire iga igotoka koraiga eise kutoka gwasari ichibasa chi chama igotokora lirube ketwarikire lirube turangire umukutano monene ketwarangire umukutano monene oli okoyeto umukutano oli okobegeto burayi okorusi oburayi obwo ekero okorusire oburayi obwo bono lichiko limanya okubwati ngonyo boshahidi bororo goikera iga ase chama ya UPA asoburayi obwo abarayi abasote birogo that's what obvious titoranyora problem wende titoranyora kongusana na konde ondeta yoge chigo gokorera iga igotoko korega etimu yemo muna wono nchende chairman ye county ya Nairobi igoro ya nega ni mbote national chairman oyero mheshimiwa Gisesa ore MC weri goma so instruction isekere chikoro kuruga na bako ngakire simonte bya gusori kalirobe onte binga eyento ntakete mokore neke keria kwana na bonko musikamuna mune chairman yana secretary general kire ko likalirobe kuruga alia gocha nsega ase secretary general ye county na botoko manyangana ki instruction charure igoro tokorega onye kende nkero tutali comfortable na kerokyo na botoko teba ya ikinto kunyara ko ekoraiga ase sababu yenene museti atula ikaranzura koleki togambe so goikeraiga mna tuli gantoranyora muchando onde bwes ne chama mbuyere ntogenderete ko kore mirimo munega neiri naende constitution intobwate constitution ye chama konye engusanano usechisegie chonchiyo twira na mpaka se county ya Nyamira ura watebere na kingusanano teyo gose minende yonse teyo lakini na kikonyarikana oyo no mu governor we county ya Nyamira uyibo igore ase kiama kya UPA asaboni ngana rugwate kiama ekyo yatokana na aba MCA bali bachora ase kiama ekyo kya UPA bori gobata tokokwana bamotemere chintu ndanya ibere buna tigagende nka singinchio yobokoreri obube konyo kwigona koraro na sikirenda ya igonsi akokorekana ase county ya Nyamira mbuya mono omuraria number 1 number yemo nchigonde chairman ye county ya Nairobi amaboli nkonyara kuyaniria na amaboli ye county ya Nairobi lakini naende tigangote side ya mate lakini naende tigangote biga ntumune chama titori konyara go control abarayi ababachorire ase chi county assembly tobatebinga bono kolega asiga omurayi ochorire agatomwa ase county assembly namanyete gasi ya wende gokora namanyete representation oversight na registration inimire nakorteki agwende gokora namanyete kana agwende ko oversight e governor warori nimirimo yonsi achoreire so mbabwato bosiboro obu gokore emirimo yabo no bosibore totali ko ingiria muna intu echama warori ise ko banga moko ingiria emirimo te gokorekana bono nkobori go muraria at the end of the day ningo tutaketa konyeke no murayi yorekero go gosino mwananchi otutaketa mwananchi uri orense anyole services borunge so nigoro yaba MC yaba barayi babachorire ko make sure nga bakorire gasi yabo boronge elindo mwananchi uri orense akoreki anyora matunda ise kutoka ngai problem ne kale Nyamira ase party leader ya nakorwa egento kenga munekyo omuntu kunyara ko address buya ne party leader yo because nere na indo le governor nero raro lengana ki mochando kiore ngega onyo mochando le because ye majority n'abantu bachole se chama yae na bako bayira kando abarangiri bakwana that is why kwarorirenga attempt segino echi abeirororo mu governor Nyamira taraba impeached the last attempt ya lengororo bayibare go attempt go babu yetu kumaanisha ngana ki the party and the party leader is still in control of the county abo ase obokoreri ase chintunda chago chimaga kwaborire kergo kyo bwa MCA nkiki achenchire bone go ganiti koboria ekergo kyo bobunge na muna se county ya Nairobi kurwa se ensemo ya Westlands
bia mono omuraria aseri boli kwa mboli ligia nche na menyire omochio ye county ya Nairobi for 25 years na aberira for 25 years so okuna kuoko tebanga county ya Nairobi na nyera bire buya okuna kuoko tebanga e constituency ya Westland sia sina menyire miaka yonsi na nyera bire buya igona soete siasa 2013 2013 igona aboliti ekerogo kyo bo MCA ase ward yokorunga backland silage backland silage igo cha Nairobi school Lion Place mpaka kuchimata mpisa ine ro backland silage in 2013 2017 igona atigirete nomination timbo de tichikura lakini intention yane igona atakete ko bori ekerogo Kangemi ward because naende nona amenyete 2022 igona abo orichikura asakoro kuka Mountain View ward ibado ne ward ere Westlands Westlands sigebwate aba akichikura 160,000 aba akichikura chirifu miyemo na 60 na 500 gabu kolengana na census eri ya 2022 ne namba yaba gusiororo igotore ange 18,000 abantu batangaine chikura iga Westlands n'abantu baminta baruya babwatigwa n'aba ikoyo abagusi igotore namba 3 chi wodi echichonsi cha Westlands na bodi lichikura chi wodi ibere wodi ya gatatu no menyete asetayo ntamanyeti na inda abantu abange igo bamanyete abantu abange mbali to manyaine chi wodi cha Westlands neji ntobwate Kangemi ward ntobwate Mountain View ward ntobwate Kitusuru ward baada ya sinyeine Kangemi ward ntobwate Backland Silage ward na ntobwate Karura ward ejinechi ward chi ward manyekanete ya chionsi sana omweshimiwa ogochikorwe kirogo okorokwa omweshimiwa Timo Wanyonyi uyoko ganda Kirokio governor Bungoma amefanya kazi mzuri sana amefanya kazi mzuri na kama binadamu pia anaweza kuwa na upungufu wake kidogo so vile nataka kufanya ninataka kuhakikisha kwamba mahali kulikuwa na makosa kidogo nimerekebisha na nimetoa services sawa sawa kwa wananchi wetu wa Westlands nitakete ko make sure nga abana ba Westlands ngogenda bale school chi school cha Rosigu nitakete ko make sure nga chipara chire Westlands constituency ngoyete kachire buya nitakete ko make sure nga abantu bale Westlands nkonyora bale services chisaine naenda upaguzi eta hiyo oko kwanekene muna bono omweshimiwa oko chigosoka omweshimiwa Timo Wanyonyi okolire binte binge buya sana lakini asenale toko chitwaligereria twaroranga napagueta abantu bamintake muna bono ase committee ya CDF ya Westlands constituency hiyo kamati ya CDF ya Westlands constituency hakuna mkisi hapo hata mmoja na hiyo ni kitu tumesema tumepeleka hiyo malalamishi kwa mheshimiwa mara kwa mara na ukiangalia wale watu ambao wanamsunguka unaweza kuona kwamba watu wengi ambao wanamsunguka ni watu wa kabila yake vitu kama hizo ni vitu ambazo mimi nikipata hiyo nafasi naweza kuhakikisha kwamba nimerekebisha ndio sababu Westlands ne cosmopolitan Westlands ne constituency abantu abange bamenyete notobwata baruya tobwata abagere chikabira cyose kire Kenya igobono nonyenekera ogotenena nabantu nonyenekera okorosi chikamati chiao goikome kishwa goiko hakikishe n'abantu balia mbabwate face ya Kenya egento kende na ende ganta itakwakira mheshimiwa Timo Wanyonyi ngambu ya mono na complain sana igoro ya magana ichi basari nili complain sana kuhusu maneno ya basari allocation ya Westlands Mwanyoli robo konyi bano ekera na complain eti omweshimiwa akanyigwa esababu yeye abantu bali kwenda bamonyererana abegesa kukerie barabangi kesa kukeriki yabo ekera bamonyererana nile bate baringa mambia chibasari nchiro
echinde chiform chaina no morogoba butuko bae ku chiform amanya goteya abantu ngamwe mambi saa 9 egeti bagenda ali egeti ne biform bisini lakini ebinde chiform chinde chinyinge igo bae ta abantu butuko ekera ikire gari na abantu bamaukonya no batanganete bae ku form biri kiabangana ki chiform chakoleki chaerere at the end of the day kwamanya konyora abantu baminta bagusiba myete ase constituency ya Westlands mbali konyora bursaries konyora bana babo tibali konyara kogende school na inde kutaka goitegesa kukende gionsi kerime education ekeregesa kugetabu atia masomo igo gwanyarire kugekora amagoza ndare gokorekana omonto genda alio egwe form ekerairwe form ote egwe number egwe form ote bigobona eganye basari ego chigokenga kiye basari abantu baminta bagusiba imoka chiwodi chonsi sana imoka baichoro ekere baichoro rama lita amanya korangerigwo abagusiba irana batabwati chibasari aso gokorera chideka chetondo chena chairire na yanda mange kurwase ebunge ya Westlands nimanye tena chinga kibura chikonya gusuka gucha mutu egana na tokonya goikange no bochorio bonene bwo mwaka w'February 2025 engakine chetoke uchoche na inde okwanira yo asobwagare ine nabekonyarigana se ebunge yegase otake tukuburi kero geke kurwa ngwa kwanira na enyomba yo mugusini gere namba 3 ase omubaro lakini nande ngakiende nabekonyarikana na baba bange naki na inde nabo batagusire nekegera tubwato muchando monene gero tukwanira iguru yobomo nobomo obwo nobunga nitiga bubwatira ni okwanire na obomo boiga nobugwagira abantu bakagenda aralia enyomba yobura iwense lakini niko naende ekero baikirororo niko naende abande bakorene kurumaega amagena chaka komochwa chinduruche kurumuina oyokwana kurwa oyokwana kurumuina ga bono obomo boiga bwensipi tukokwanegero obomo bwomogusi ngaibore aiga litangani umuralia mbuya monene libolirigia sana na inde litambe obomo bwomogusine gento kia na inde kia maana sana gento ngiyo torakore onyo obomo mboyo litangani ase constituency ya Westlands abagusi bonse bali tokobori chikura bara ibasiasa nonyera abana inji igo to iguana ine na inde toramo muntu ndeta yogopinga muna bono ro achagende gotebanga nga omweshimi wanyo otebira nata kitobo jumbe oche yumwe mugusina ari ogopinga ogosuka kando igo to kumanyangana ki ntuna abantu abamo twanguseramo egento kende county ya Nairobi obomo bwaito bwomugusi ase county ya Nairobi ntobwate byombi mbali muna bono ntobwate kiombe kende ko kisinya ekige kora una my brother omweshimiwa Matuli ntobwate twibyombe mbali Nairobi gaiga byonsi biko champion ya sobomo egento kerana nekero muntu agoteba no soime kawende osie tauniga igagoteba ngo mugusiti gato chamo tobege ntekemo nende tinganyora muntu onde bwenzi opingire ogoteba ngo mugusinga tia twatana iga ya egento tokoteba ngiringana ki to chamo nekene abantu mbagenda state house naenda bagusimba agenda gari ya state house bagatebiwe ndagera neroro bakachikolia nje muno murai kurwa sense mo ya opposition kwanza ogosira goseni gopinga nje muno murai kurwa sense mo ya opposition iyo ngopinga nga abantu baminto bagusi yaikire bono totwara musimamo ebintu ebya bya state house bitigane tigatobe maega yo mwana ominto Dr. Fred Okengo Matiangi tomosire tosikwe amocha ni atorangeri state house rero atoganye kabisa agore chisode ichi yakoragora twange kogenda ororo aitere chisode icho igagotosika igakomanyanga rero omogusine rero otwarire omosimamo so abantu baminto usiengima Nairobi chi county bantu baminto abale mbali abantu mbale baka lift vale bande bakole mamugondo abandi asoro kokwana omogusi around yeye ne yaito ne yo mwana ito Dr. Okengo Fred Okengo Matiangi muntu takongaina totene namo muna lirinya chaya tobegetamo togaka ncheisana around yetu abukira ake nabange tole ise chisekunde ikomera isano choko kwa tumanya gukora watebere namba agenda abaraye bagotebana iri kumusama genderero gocha angeno mugusi nere byabaraye aba bachamo bagenda alia bakwanira omurayi bwense Dr. William Samuel Ruto amagenderayo amanya gocha igabaraye aba engane yina ki ekoirete chida chisekuna ndiko mena isano choka omuralia ekinekerengererie kebe sana eine perception yembe
muntu nde bwensi oromo Kenya na bwate right yoko igwa magenderero ataliko pagulirwa nga nchama fulani yale ko nchama fulani yale togore ndiko genda state house uchiko sa magenderero amagenderero gago chapa kabua sore senencho airomo Kenya ngwakanole taxi. All right. Mbia mana asoko sanga tu asangire ase obotko bwabona igo mwanchumo ligere ndo chichi ujumbe chabo gabo chinyinge sana nigonda chensome ibere go sisa to choka asogwango mano yokurukura na Franklin Kibaraka agoteba na nabwo atitiko gocha abange niko bakubore mabori abujeria na akore Lamek amona Esther omonerwa na abange ndo cha mabori na arari gabura kini tingo cha konyara ayande tuiranira singinchu yichinsa kolende chinga kichinde kerokelia chirati chitokera inde uyo kurukobuna nere Ronald Nyoro na irane ilitogendera gukwanira amange imeyen soko TV edakika neyemo kamera yago neyega engana yago yo mwerio yugokorera asobotko bwabono asinkwana yaito engana yane yogokwanira neringa abagusinta toko bakera mbuya mono asenginjo mwantegereire na inde tigatoberi bo elimo to support yo mwana ito Dr. Fred Okengo Matiangi abantu bane ba Westlands constituency ndatoko bakera mbuya mono tigatobamo era ondi yento bwate candidate yobo jumbe uyore Ronald Ayera Nyoro korwese chama ya UPA buya mono sana nyasaba seni mutu warobo tukobuya na inde mobege ntekemo totene netobege ntekemo maega yo mwana ito Dr. Okengo Fred Okengo Matiangi buya mono sana buya mono mwanchomo ligeri oyu Ronald Nyoro oyuro munyakerogo wekiama kia UPA ase county ya Nairobi boyo kuborikero kyo bujumba ase ebunge ya Westlands mbya bona soko bwati umurobiri yoyiga guchakira ali umuchakano wikiraboniga engakieri twekire omwerio tobare ne TV yaga sobotko bwabona ningirane na yanda mange chikoraga chinsa isato chiabono botuko asense media yamaya yen soko TV oboroso bomo gusire teriane Ishmael Mogere